de Roping, güey, Cucaramacala, Titirijue. Cayó en el Discovery Channel. Nunca hubiera visto yo ese mendigo canal. Allí es donde estaban diciendo que se iba a acabar el mundo. Así salió el comercial. Los mayas lo predijeron. Prepárate para la extinción. 21 de diciembre. Adiós a la humanidad. Me quedé yo, más. ¿Qué pedo? ¿Cómo que se va a acabar el mundo el 21 de diciembre? Ahora, yo me metí una tanda, me tocaba hasta el 31. ¿Por qué? Hasta yo decía, este es pedo de mi comadre. No ha de haber completado la tanda y quiere hacer una cortina de humo para desviar mi atención. Pero pensé, pues si no tiene para la tanda, menos para pagar un chingado comercial. Agarré